Dibor kaham, joto ani vlog nainai rokno nahandi. Chini nokni Oscar biscuit thwi chago naidok, tabuk bo o kuplung jora wngkha kha bwla, o kuplung jora o hinkhe bo chapaiya biscuit rok rwjak kha hinkhe hwi tonsinai bo, wngkha nahandi aro se twlangwi tonwi. O yathek kaham jaga o dogano biscuit rwjak manla aro se twlangwi tonwi rilaha bo abo tabuk. Aro chini nok tangmani haicheng rungjak tong bwla balo sorok gana rok bo aro hwi sinai ta tak. Hwinai chasinai ta bo hwi tonwi. Ulo jephru ok hwi phuru khe bo aroni khur khurui-nai ekhagwi kariwi chao amswk mwnwi kothok. Naisigwi se ma tongo bon tongmung rokno. Asta bo tabuk o haichengo twlangwi rwka sinai ta bo, rwkawi bo tak tai chaliya, chanai khe loge loge no chai paikhamu. Chaliya bo tak hwi tonwi ulo chasinai ta. Tei masa bo chikon tei masa bon loge loge koilik koilik eko. Bo chao bon loge loge hi. Dekhe bo chao, bo bon loge loge ongtrongnai. Bo boron jan phai boi tong phaimani. Masiya bohok le babang khe phaimani bo kotak charwi biscuit rok charwi mai rok charwk khe bo tak khe teiha torsa jakha. Bo haino boron jani phaimani onath no. Hwnkhe tabuk bo mama loge loge kisa kisa ma chawi no kotak khe bo torsai tong tilaha khini no. Milip sawi tong laha bo tak khe torwi. Bo masa khe bo masa hwnkhe ba. Twma khe bo masa khe Oscar khe. Oscar duita masa khe bo ekta phan masa jao. Hwnkhe mota moti no phai phuru tai chikon sa phaiman bo tabuk hwi tongnai hin saya da. Hwi tonwi kha ta ba. Rwka painai bo balo o hwi tonwi paikha ta. Balo hwi tonwi paikhe ko swrapsa wngkha ble tak tai kisa ok huijakha ta bo eko. Naitugwi tong laha eko. Baloni naitok naitugwi chai tong sinai bo tabuk ekhurwi eko ekhurwi tongkha naitugwi. Bo hwi bon kwmajagwi naitugwi tongkha. Kare kare chao. O balo o hwimani kare kare chai tongkha bo tabuk. Lepsa lepsa khe bo tak naitugwi kare chasinai kha aro hwi tonwi pai rikha. Bon tongmung namtwi o kuplung hwnkhe hwi tonwi pai hwnkhe tak khe aro sorok gana aro balo rungjak kwbangma hwnkhe aram nangjak sukha. Bo tabuk khai naitugwi chakha ble tak khe machine tonai rok o cement rok eko cement hwnjago. Pathor bai cement no okonai mix khlaina machine rok painai tak thang paikha belai, hwnkhe bo tak borokno nairwgwi tong sinai ta. Borokno nairwgwi rohor sinai ta bo tabuk. Borok thang paiya sak bo no tai tuma liya. Kotomo no rengwi naikha ani bwsajwk phaisiri phaisiri hinwi thangya. Borok thang paiya sak bo thanai di phainai di ba phaiya phaiya nwng jesuk pa rengwi tongdi ani bwsajwkno masa phaiya. Borok thang paiya sak jora tei bo aro bachai mwrwgwi ma tongnai tabuk. Borok thang pai khe se bo thang sinai abo. Thangya eko nukha phaiya. O haibo machine kirijak tei aro kisa. Machine kotorma soi tubu hinkhe ba haibo kirijak tei aro kisa. Kisa khari phai tere haibo thwina nala jotono kiri bwla hinkhe ba. Borok thangya sak bo tabuk aro naisigwi tongnai, naharwi tongnai. Mwswk suwang chini o swi.